Вайна юкъара цхьа адамаш бахьана долуш, Дала шегара комаьршо, шегара диканаш, шегара мел, шегара ял луш ю-кх вайна. И нах бахьана долуш, АллахӀ Дала вайна массарна беркат деш, вай массеран хьашт кхочушдеш, чӀагӀделла долу дог кӀаддеш, и нах бахьана долуш Дала шен шорта хила болуш болу къинхетам боссош, шен хаза хила йолуш йолу ялсамане даха бахьана хӀоттадо-кх и нах бахьана долуш. Уьш муьлш бу аьлча, бобераш ду-кх уьш. Бобер Далла гергахь мел деза ду Къуръан чохь церан хьокъехь аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу валале хьалха цуьнан да Ӏабдуллахь дӀакхелхина, цунна 6 шо кхочучу хенахь нана Аминат кхелхина, бобер долуш кхиъна иза, боберийн хьакъ, боберийн хьокъехь Дала Къуръан чохь къеггина аьлла-кх вай элчан хьокъехь, боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى. Пайхамаре боху Дала: хьуна ца карийра, хьо бобер долуш ца карийра хьуна, оха хьо кхиор волуш, хьоьга хьожур волуш волчуьнга хьаб ма вира ша хьо, боху Дала. Юха цул тӀаьхьа хьахдо: فأما اليتيم فلا تقهر. Бобер човха ма делахь, боху Дала. Бобер къахка ма делахь, цунна зен-зулам ма делахь, и човха ма делахь. Эццул чӀогӀа Дала билгалдо боберийн хьакъ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: боберан коьрта тӀе куьг хьаькхнарг мила велахь, АллахӀ Дала цо боберан коьрта тӀехь болуш хила болуш болу хӀора чонан цӀарах дика яздийр ду цунна. Ойла еш, ахь бобер хьостуш, цуьнан коьрта тӀе куьг хьаькхча, хьайгара болуш болу къинхетам цунна ахь гучубаьккхича, АллахӀ Дала цуьнан хӀора чонан цӀарах хьуна ял язъеш ю-кх, эццул даздина ду-кх бобер. Цхьа стаг веара аьлла пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дог чӀогӀа долуш ву-кх ша аьлла. Дог чӀогӀа долуш ву-кх ша аьлла, балхам беш. Шен дог хӀун дича кӀадлур дара те? Пайхамар элар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хьан дог кӀадлур долуш, хьан хьашт кхочуш хир долуш долу хӀума дийций ша хьуна аьлла. Дийцахьа, элар. Ахь къинхетамца, ахь боберан къинхетам бахь, цуьнан коьрта тӀе куьг хьакхахь, цунна хьан яа хӀумах яа хӀума хьалахь, сагӀа алахь, хьан юучух яа хӀума алахь цунна, АллахӀ Дала чӀагӀделла хила долуш долу дог кӀаддийр ду хьуна, АллахӀ Дала хьан хьашт кхочушдийр ду хьуна, элар боху. Хьо цхьа ният дина, хьан цхьа хьашт хьо кхочушдан лууш велахь, ахь Делан дуьхьа ният дина, Дала мукъалахь, боберийн дог хьостур ду-кх ша аьлла. Ахь цунна сагӀина хӀума лахь, цуьнан коьрта тӀе куьг хьакхахь, цуьнан дог эцахь, и хьастахь, хаза дош ахь цуьнга алахь, цунна хетта хила долуш долу хаза, и воккхавевар бахьана долуш, АллахӀ Дала табарака ва таӀала шена гергара къинхетам боссош бу-кх хьуна тӀе. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала кхоьллина хила долуш долчу халкъ юкъахь уггаре хьалха ялсамани чу гӀур волуш верг ша ву хьуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала мел кхоьллина хила долуш долчу халкъ юкъахь уггаре хьалха Дала ялсамани чу вохуьйтун верг вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре хьалха цу ялсаманин неӀ И чӀуг, и тӀам хьалоцун берг ша ву, боху пайхамар. Шена гира, шел хьалха цу ялсаманин тӀам хьалаца гӀерташ цхьа зуда гира шена. Шел хьалха цу ялсамани чу яха лууш цхьа зуда гира шена. Ша хеттира: «ХӀай Жабраил, мила ю хӀара зуда?» – аьлла. Жабраил малайко элира: «Дуьнен чохь йолчу заманна шена тӀера цӀийнан да вала а велла, бобеш а кхобуш, йисина Ӏийна хилла йолуш йолу зуда ю хьуна», – аьлла. Бобеш а кхобуш, йисина Ӏийна хилла йолуш йолу зуда ю хьуна. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел хьалха цунна ялсамани чу яха хьакъ хилла, шел хьалха цу ялсамани чу яха хьакъ хилла йолуш йолу зуда бобеш а кхобуш, йисина Ӏийна хилла йолуш йолу зуда ю. Хьовсанаш, эццул Дала язйина-кх бобеш кхобуш хилла йолуш йолу зуда. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة». Ша бобераш кхаьббарг мила велахь, боберийн гӀуллакхе хьаьжнарг мила велахь, хӀара ши пӀелг санна, уллехь ялсамани чохь шеца цхьаьна хир ву-кх иза, боху. Боберийн гӀуллакхе хьаьжнарг, бобераш Ӏалашдинарг. Бобер делхийнарг мила велахь, бобер делхийнарг мила велахь, и бобер делхийча, стигалахь хилла долуш долу Ӏарш леста аьлла-кх. АллахӀ Делан Ӏарш леста хьуна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала олу хьуна: «ХӀай Жабраил, мила ву и бобер делхош верг хьажа?» – аьлла. Олуш, бобер делхийча, стигалахь хилла долуш долу Ӏарш леста-кх. Дела оьгӀаз воьду-кх бобер делхийначунна. Хьажа олу-кх цо, и бобер делхош верг мила ву, хӀай Жабраил? Эццул даздина АллахӀ Дала, табарака ва таӀала, бобер, цунах къинхетам бар, цуьнан дог хьастар, цуьнан дог эцар вайна тӀехь ду. Дала къайлето йойла цунна, Илсхан-Юьртара Хьаьжа юкъахь а волуш, къеркъа молуш цхьа стаг хиллера аьлла. Ӏеса волуш. И кхелхина, и дӀавоьллича, цуьнан вашас Мовсарс элира: «Хьаьжа, ма чӀогӀа Ӏазап хир ду-кх цу стаганна. Къеркъа молуш вара иза, Ӏеса вара иза». Илсхан-Юьртара Хьаьжас элира цуьнга: «ХӀай шен ваша Мовсар, декъала хилла хьуна иза», – аьлла. Мовсарс элира: «ХӀун бахьана долуш хилла те и декъала, Хьаьжа, дийцахь? Шаьш кхеташ ма дац. Ма чӀогӀа Ӏеса вара иза. Ламаз деш вацара иза, къеркъа молуш вара иза, и декъала хилар бахьана муха ду те?» Аьлча, Хьаьжас элира боху: «Цхьана дийнахь мала а мелла хьавогӀуш вара иза, лаьттах кхийтира хьуна иза. Лаьттах кхетта, лаьтта вуьйжира иза, и хьалагӀатто цунна гӀо дан цхьа кӀант тӀехьаьдира цунна. Жима кӀант тӀехьаьдира цунна. И тӀехьаьддарг бобер дара хьуна. Цо хьалагӀаттийра иза, шен хоттах дуьзина хилла долуш долу куьг а цуьнан коьрта тӀе хьаькхира цо, шен куьг цӀандархьама. Цу кӀантана ша хьосташ ву моьттуш хазахийтира хьуна. Даг чу воккхавевар деара хьуна цунна. И хазахетар бахьана долуш Дала декъала а вина, ялсамани чу вахийтина-кх иза», – элира боху. Хьовсийша, эццул даздина-кх АллахӀ Дала бобер. Тахана масса боберийн цӀе хаьа вайна. Масса бобер девза вайна. Масса боберца къамел дина вай, я коьрта тӀе куьг хьаккха вай. Вайх Дала къинхетам бан вайна лууш делахь, боберийн дог эца деза-кх вай. Церан гӀуллакхе хьовса деза-кх вай. Церах къинхетам бан беза-кх вай, вайх Дала вайх къинхетам бан ваьш лууш делахь. ӀабдуллахӀ ибн Мубарак хилла, Баккхийчу эвлаяэх, баккхийчу Ӏелам нахах хилла иза. И муха къонах хилла хьуна аьлча, цхьана шарахь гӀазот деш хилла цо бусулба дин доккхуш, бусулба дин ойуш. Вукху шарахь хьаьж доьхкуш хилла цо. Иштта АллахӀ Делан дин некъа тӀехь къахьоьгуш стаг хилла Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Цхьана шарахь хьаьжин цӀа воьдуш вара иза. Шен накъосташца хьаьжин цӀа ваха новкъа ваьлча, новкъахь цхьа зуда гира аьлла-кх цунна. Елла, къеелла котам шен тӀема кӀела а йоьллина дӀайоьдуш. Цунна тӀаьхьа а ваьлла, тӀаьхьа а вахана хеттара: «ХӀай Делан лай, хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа дийца, хӀара къеелла котам стенга хьуш ю ахьа?» — аьлла. Йитахь ша, элира цо. Делан цӀарца дехар дора ша хьоьга, дийцахь, хӀара хӀунда дина ахьа хӀара хӀума? Кхетавехьа ша, аьлла, тӀаьхьавелира Ӏабдуллахь цунна. Оцу зудчо элира: «Диъ бобер кхобуш, йисина Ӏаш зуда ю ша, йиъ йоӀ ю шен, жима бобераш. Царна юучунна дан хӀума доцуш, царна хьуш ю-кх ша. Къеелла хӀума яа хьарам дуй-м хаьа шена делахь, кхин яа яа хӀума ца хилча, гаттоно хьовзийна хилча, Дала Къуръан чохь хьанал ю, мегаш ю аьлла-кх шайна. Шен кхин дан хӀума дацарна дина ша хӀара хӀума», — аьлча, Ӏабдуллахьан цуьнах къа хетта. Ша цу хьаьжин цӀа дахь арадаьккхина хила долуш долу 100 деши ахча сагӀина Делан дуьхьа дӀаделира аьлла-кх цунна. ХӀа, хӀара хьайна а, хьайн доьзална а напхийна сагӀина ду хьуна аьлла. Иштта кху шарахь хьаьж ца доьхку ша аьлла, юхавирзира Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак. Хьаьжин цӀа а бахана, хьаьж дихкина, и нах юхабирзира, юхабирзича, массо а стаг Ӏабдуллахь ибн Мубаракан керта вогӀуш вара, Дала хьаьж къобалдойла хьан бохуш. Ӏабдуллахь цецвелира, ванах, ша хьаьжин цӀахь хилла а ма вац, ша вахана а ма вац, аьлча, ой, хьо муха вац цига вахана? Шайца тӀаваф деш вара хьо, шайца саӀю деш вара хьо, шайца Муздалифатехь вара хьо, Ӏарафатехь вара хьо, шаьш дӀакхаьччахь бухахь ма вара хьо, шайна хьаьж белхаш хьоьхуш вара хьо, шайна хьалхаваьлла хьаьж доьхкуьйтуш вара хьо. Дала хьаьж къобалдойла хьан, бохуш, массо а стаг керта хӀуттуш, цунна хьаьж къобалдеш, дӀа а оьхуш, Ӏаш болуш Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак дукха чӀогӀа хьере хилла, ванах, хӀара хӀун ду те? Ма тамашийна болх бу-кх, ша кхеташ ма вац аьлла, цу буьйсанна пхьуьйра ламаз а дина, АллахӀ Деле доьхуш дуӀа а дина дӀавижира иза, гӀенах цхьа стаг веара цунна тӀе. Хазаллин шел тӀехь хаза кхин стаг хир воцуш, эццул хаза, нуьре стаг веара цунна тӀе, цо элира: «Ассаламу Ӏалайка, я Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак! АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла хьуна, хӀай Мубарак кӀант Ӏабдуллахь! Ша мила ву хаьий хьуна?» — аьлла. Ӏабдуллахьас элира: «Мила ву хьо?» — аьлла. «Ша Делан элча Мухьаммад-пайхамар ву хьуна», — элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Кхаъ боккхуш веана хьуна ша хьуна. АллахӀ Дала комаьршо йина хьуна. Ахь цу боберан, цу йисина Ӏаш хилла йолуш йолу зудчун комаьршо яр бахьана долуш, АллахӀ Дала комаьршо йина, хьан суьртах тарвина, Дала малайк кхоьллира хьуна. И малайк хьаьжин цӀа дахара хьуна. Цу шарахь хьаьжин цӀа мел вахана хилла волуш волчунна АллахӀ Дала цхьацца хьаьжалла яздира хьуна. ХӀай Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак, ахь йина хилла йолуш йолу комаьршо бахьана долуш, АллахӀ Дала хьоьх комаьршо йина, 70 хьаьжалла яздина-кх хьуна, хӀай Ӏабдуллахь», — элира цо цуьнга. Иштта кхаъ баьккхира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга. Вайн хаьа, боберийн хьакъ эшийнарг мила велахь, цунна Дала жоьжахатенца бекхам бийр буй. Боберийн даьхни диънарг мила велахь, Дала Къуръан чохь вонца чӀагӀо йина-кх цунна. ЧӀогӀа хила долуш долу, лазош хила долуш долу Ӏазап хир ду аьлла. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боберийн хьакъ диънарг мила велахь, церан хьакъ эшийнарг мила велахь, Жоьжахате кхачале хьалха каш чохь Ӏазап хир ду цунна. Цунна каш цӀарах, цӀе летта догуш хир ду цунна каш. Жоьжахати чохь АллахӀ Дала Ӏазап лур ду боберийн хьакъ диъна хилла волуш волчунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша стигала хьалавоккхучу буьйсанна жоьжахати гайтар аьлла-кх пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу жоьжахати чохь Ӏазап хьоьгуш цхьа стаг вара. ЦӀе летта хилла долуш долу тӀулгаш, цӀера кӀегий, и тӀулгаш бага чу тохара цунна, букъ даьӀахкаш кегош араялара цунна цӀе. Элчано хаьттара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Ӏазап хьоькхуш волу стаг, хӀара хӀунда ду те хӀара Ӏазап аьлла. Жабраил малайко элара, дуьнен чохь ша волчу заманна боберийн хьакъ дууш стаг вара иза аьлла. Хьовсанаш, эццул кхераме ду-кх боберийн хьакъ даар, боберийн хьакъ эшадар. АллахӀ Дала табарака ва таӀала вайн, вай ярташкахь, урамашкахь дукха бобераш ду шуна, вежарий. Ахь царна тахана дуьненахь церан хьаьстина хилла долуш долу дог эхартахь вайна и карор ду шуна. Ахь церах бина хилла болуш болу къинхетам бахьана долуш, Дала вайх къинхетам бийр бу шуна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала кхочушдан ма-деззара боберийн хьакъ кхочушдинчарах дойла вай. Церах къинхетам бинчарах дойла вай. Церан дог хьаьстинчарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.